Nej ua sib haum los? Nej ua sib haum los? Siav ib lwm ntxiv. Peb cia li ntsaws tes nab ris no, peb cia li qoj raws lub xeem xej no. Tib co muaj muag xwb na. Nej ua laib zoo. Dav kawg. Tib co tuav tuav tuav. Lawv nej mas ua tau tas lawv dhau. Lawm lawm na. Seb cov no lawv yuav ua thaj zoo npaum cas. Cuag lawm. Tsis sib thwm ne, au mas. Ua koj sib qhaub. Ib ob, ib ob kiag mas. Ib ob, ib ob, ib ob, neb ib ob peb ces kuv ib ob kuv twb mus no, neb tseem mus xwb, ib ob xwb yom. No mas tib co duav muag xwb na. Ib ob, ib ob, ib ob, ib ob peb lawm. Luag ntxhi, luag ntxhi, luag ntxhi. Luag, ntsia koob. Luag li luag luag. Ok. Ntawm no ces peb yuav pais noj su lawm na, tib co sab sab, tib co sab sab, tib sab plab. No ces kuj yog peb los noj su na, kuj muaj peb kuj noj qaib thiab noj ib co keev thiab noj tam thiab os, ces kuj faj tiv tam kuv txoj nkauj muaj lub npe hais tias Nkauj Moob Ntsuab no na. Kuv ces noj ntau tiag tiag li os.